Non, non. C'est bon. Celui qui veut filmer, il filme comme il veut. Le docteur Khalid Ben Ali, il est toujours au téléphone, c'est pas un problème. C'est un gros problème. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwezi watukufu wa Komori, mlo ndani nanyi mlo pvondze, ngammonao ha mara ya mwando ikayao eze roho zaho wanadamu watukufu mwaonao pvanu wontsi pia haina mndru ngena furaha. Baada mmonano wekayao ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ike unu ndo mfunguo na e taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya uka rihundrane ne ntsi yahatru, he namna pvoko nde ya lazimu, o watukufu mwaonao pvanu wontsi pia, madhwamana wa zamani, madhwamana yo wontsi pia, tsa pvanu ngammonao, wadjoenda nao mrongozani, hasibabu nde mahadisi yafanyishiha pvanu leo, wafanye déclaration, awo nge ngaridjo uhandisa wadzima na ministre Shaher Ben Massoud ikayao ye nde yaka uraisisha o mkontsi unu. Tafadhal, mtukufu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nous venons de terminer une réunion qui a regroupé, je pourrais dire, toutes les tendances politiques comoriennes qui se trouvent surtout dans l'Île-de-France. Et quand je dis toutes les tendances politiques, je dirais des responsables politiques qui ne se sont pas toujours vus, qui ont fait de l'opposition à Azali, mais souvent d'une façon séparée. Aujourd'hui, on s'est retrouvés ici, vous voyez leur visage, et on a tous convenu de grandes choses que je peux, de grands points que je peux résumer. Un premier point, c'est que nous nous sommes tous mis d'accord pour désigner, pour prendre comme chef de file, leader de l'opposition, Mohamed Ali Soilihi, alias Mamadou, qui se trouve actuellement en France. Donc, on l'a désigné pour diriger notre combat contre la dictature qui sévit aux Comores aujourd'hui. Une première chose, donc, c'est cette nomination. Et je le dis tout de suite, cette désignation unanime de Mohamed Ali a été, au moment où nous terminions notre réunion, a été saluée et approuvée par l'ancien gouverneur de la Grande Comore, Mwinyi Baraka Soilihi, qui m'a appelé depuis les Comores en personne et a félicité notre réunion, a remercié cette réunion d'union que nous avons faite ici et s'est joint aux positions que nous avons prises ici. Ce qu'il concrétisera dans les heures qui viennent, dans un échange qu'il va faire avec Mohamed Ali Soilihi pour montrer cette unité de l'opposition. Le deuxième point que nous avons évoqué et sur lequel nous sommes d'accord, c'est que nous refusons toute médiation pour un dialogue d'un Comorien. Tout Comorien qui sera désigné pour faire une médiation pour un dialogue comorien, c'est quelqu'un qui va être exploité par le pouvoir en place. C'est quelqu'un qui va jouer au piège tendu à l'opposition par le pouvoir en place. Donc nous refusons qu'un Comorien vienne nous amener un dialogue avec le pouvoir en place. Nous l'avons toujours dit, nous sommes tous d'accord qu'un dialogue est possible. Nous sommes prêts à faire un dialogue avec le pouvoir de fait qui est sur place. Mais pour cela, il y a des préalables que nous avons posés. Et dans ces préalables, la première chose, c'est qu'il faut que tous les prisonniers politiques, et je dis bien tous les prisonniers politiques, soient libérés. Tous. Même les récents, parce que nous savons que les derniers condamnés, ce sont des condamnés d'un tribunal, d'un jugement stalinien. Circonstanciel. Stalinien. Parce qu'il y a eu que des accusateurs, mais il n'y a pas eu de défense. Il n'y a pas eu de preuves. Donc, tous les prisonniers politiques doivent être libérés pour qu'un dialogue soit possible. Et ce dialogue, nous l'avons dit et nous le disons, ne peut être possible que si on n'est plus prêt à venir tomber dans le piège d'Azali. Donc c'est la communauté internationale seule qui peut nous amener à dialoguer avec le pouvoir menteur qui est en place. Voilà, en gros, bon, je profite pour signaler que dans quelques jours, nous serons le 17 février, l'accord de Fomboni a été signé, un accord que nous considérons aujourd'hui encore comme étant actuel, parce que c'est lui qui a donné naissance à une constitution, la constitution de 2001, révisée plus tard, une constitution qui a pu instaurer pendant 15 ans la stabilité et l'entente, l'unité des Comores. Donc nous célébrerons ce 17 février avec nos amis qui sont à Mwali ou bien dans les autres îles, pour montrer notre attachement à cet accord de Fomboni et à cette nécessité de sauver l'unité des Comores en revenant, en restaurant l'ordre constitutionnel de 2001. Je crois que c'est une grande nouvelle que notre réunion d'aujourd'hui va apporter à tous les Comoriens. J'espère que tous les Comoriens de l'intérieur et de l'extérieur vont prendre espoir à notre combat, à notre combat pour l'unité des Comores, à notre combat pour un état de droit dans notre pays, Inch'Allah Ta'ala. شكرا. Hama de namna mwadunga makaulu ya kidhwamana yaonesiha ni ministre Shaher, e makati yanu ngaridjo utsengelea harumwa mtukufu al-muhafidh gouverneur Hassan Hamadi yaonese eza fikra holiho de mahadisi ya ambishiha pvanu kwezi. Tafadhal. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Handani ndo shukuriya Mungu ne bahati rayihundra leo, uka wana wa Komori pia, ikao wadjihantsi harumwa opposition ne ezi ya pewu ilo Komori, wadjihundru ema représentants wahao, wadjihundru pvanu sontsi, ya utsaha rike pvadzima, ridiwaze zapvira, Mwenyezi Mungu yadje yeke leo, le shwabaha, yahundra ze action, ane zitrendwa, za humba Mungu yarisaidiye, ritowe zimbi ilo Komori. Baada yapvo rikubaliana sontsi, ukaya ngarihantsiyo zuki watru, mwananyasi, vice-président Mamadou, dhwamana wahe omkontsi unu, ndeze mwana ndo razitowe. Itifaki kamngwapvendze, riyauni ye unité he Komori. Na si ngaromba Mungu kamngwapvendze, ukaya ngariomba Mungu yarisaidiye, ritowe madhwamana walo yapvo, era rije waswili daraja ya hwenda harumwa voti za 2024. Rikubaliana ukaya baada rihantsi mwananyasi vice-président Mohamed Ali Mamadou, ngarendao ratsanganyihe pvadzima, rifanye mkontsi udjo udjuwa maulu risaidiye omkontsi ulo Mwali le 17 février, yahoneso ka ngarendo mbiyo kamngwapvendze, riredjeze omkontsi wahe accord ya Fomboni ya 2002. 2001. 2001. 2001. Baada yapvo, ngaritsahao wa Komori wontsi pia rizidishe ze dua. Rizidishe haswa zitrendwa. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye, e dua rayomba pvanu usiku wa leo, ikikabuli, ribaliye heri kamngwapvendze, ribaliye wa Komori, haraka haraka, insha Allah, na huomba Mungu ka wakati djoko kantsi, rambe ngarihadisiyo harumwa avenir ya Komori, rihundre communauté internationale, wake pvo hari, wahe, henyi mahadisi djoko yafanya, ili riyaoni o entsi ya Komori. Ha utimizi, ngarengo shwabaha shinu sha hupvoshila marahaba owandru ikao wariamini, wariwafiki, ridje rikentsi pvanu sontsi, rihadisi hotsaha narambe ndziya ya haraka, ndziya idjoka na amani, ndziya idjoka ya heri, na ho wa Komori wontsi pia, insha Allah Taala. Yapvo kandjozidi ninke shwabaha wananya ikao ngwao pvanu, ye namna wao wadjo udjitolea, na huomba Mungu kamngwapvendze, ritsanganye pvadzima. Ye umoja uwo ribaliye heri kamngwapvendze, insha Allah. Assalamu alaikum. Hama de namna ikayao, ngarendao kinyume na ufujari ne zendrabo za Azali, pvo ratsanganyiha pvanu pvadzima na wadzadze hatru, wanashe hatru wontsi pia, apvo iyo mengoni mwe haki, uka madame, candidate madame présidente Mwanaisha Yusufi Jalali, yadjitamke pvahe, holiho ye mengoni mwa wazade wadjitolea wawane mbwana inu, tafadhali. Salam alaikum. Tsipvosheya marahaba, ne zindrongoo radja nizo pvanu leo, hoka rika utiya suluhu yahatru sontsi piya, ro walo masiwani, ro wa ha mdrumshe, ha mdrume, hoka pvanu, e mbwana za leo zinu apva kazitsi za wandru waume basi, e mbwana za leo ngizo zahatru, si wandru washe, nana wandru waume, wana mahatru. Ange, ngam consolider ye fikira yahatru inu, rangaliye neze, no walo masiwani, warisaidiye, oka mhono mdzima kereme kotsi. Enge ridjo handze mihono yahatru piya apvasa, heri shinde ritowe ofujari ulo Komori, nami ngamsaidiyo, haukaya wanadamu walemewa, zo ndrongoo kwa nyontsi piya ngamzidjuwao, ze ndrongoo kazitsi nyangu, sha ngizo nyangu, eka ritsanganyiha pvadzima, e moyo hatru. Enge, omsafara wa leo unu, na ilo karikubali si wandru wa opposition, parti politique, walo Farantsa, ritrendeze zuki watru, Mohamed Ali Soilihi Mamadou, comme leader politique, sha, na ilo kaya ritrende yo nkontsi rilo nuwo unu leo, ridjuwe ze ndrazi, au ye daraka yo rimriha yeye, yaritrendeye, pvatsu rike udingoni hahe. Rirudi tsena tsika pvanu tsioshiya telefoni ya Mwinyi Baraka, Said Soilihi, moi personnellement, en tant que mwanesha Yusuf Djalali, ngodjo ka tsika harumwa we, tsika harumwa Mamadou, sha ngamhu pvosheleo marahaba telefoni, warambiye ukaya leo ngo pvadzima ndawe nasi. Ngamdjoka kamdja paro niona pvanu. Sha pvanu, madji ya limbi, ndapvalani. Engeye, osuku wa leo inu, ridjitsanganya hasontsi piya pvanu. Haina yaka mbali, haina ritsike na roho ya tsidji mndru wa malini. Na ritsanganyihe pvadzima piya. Je répète encore, pvanu ngarendo harumwa ye autoroute na pvo kapvatsi demi-tour. Mi tsila ozamba, ka ngarendao harumwa autoroute, na autoroute mndru kadofanya demi-tour. Alors, chers amis, chers frères, nous sommes tous ensemble, le combat continue et on arrivera. Inch'Allah. Ari, djo utsengeleya rinike député de yaonese baadhi za fikra. Tafadhali mtukufu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة. Bese ningo na tafsiri shaya rele wazee wahangu warenge makauli ya stahiki kwa bidi ke efatiha itolo. Sha pvangaliya Benjamin ulo pvanu wamnike kaulu. Kale hali ka swangu ha ensemble ko rizweya. Enga pvo kwezi watukufu, rika hudja mushahidi wahonesa ukaya haina mndru. Ra dhwamana wa politiki, wa parti, ra wa pvondze, haina mndru ikao mkomori ulo kinyume ne yezi mbi yendo Komori, watsanganya usiku wa leo inu. Ahurumia ndrongoo mbili, endzima ndiya Mwenyezi Mungu yatreleza wa wabuka na mtsanganyihe pvadzima sha mtsitsambaliane. Eya pvili ndiya mwongozi wahatru wa liswali yamba ukaya, ekaya, entsi ngiyo ha muvili dju, kapvadja ha fara kamili. Mashallah. Sha mbuka pvadzima. Enge ritsanganyiha pvadzima hasontsi piya. Ha Mwenyezi Mungu, pvatsina rendzwa nvuu. Ridje ritsahe imamu, wahe owandru walo janibu, ne yezi mbi ilo Komori. Baada zafanyiha yapvo, ngaridjo para owa Komori walo Farantsa pvanu ikao ngwakozao, haina mdzima ndawo, ridje riwanike e hadisi inu officiellement, wanese ukaya, e madhwamana waheze parti no wandru, zijanibu zontsi piya, wasao leo, ngaona imamu wahao. Enge ngari mparao ni kwezi watukufu. Nyi wandru ikao nganyi Komori, ho djiblifu hao. Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Maore. Leo haina mndru ejanibu yahe irentsi. Ejanibu yahatru leo ni yo ndo mbwadzima. Wo ukweli, mtsahane, mfanye zinu rafanya, beke ngasi hakikifu ka haina mndru ulo pvanu, ngena représentant Komori, sha rangu leo, na mtsahane, ezapvira zipviri, hauka sontsi piya, haina mndru haka hule, nemwa, haka kinyume, hau pvo kongwandzo watowe Azali, sha leo, narike pvadzima, lushuda rimtowe, enge ngari mparao ni kwezi watukufu. Nyi wandru mlo Mwali, mlo Ndzuwani, mlo Ngazidja, na ngapvo djo citer madzina lo muhimu. Mze wahatru, mze Mamadu, ayi mze Baruani. Mwanama avocat Maître Mahamudu. Mwibaka Said Swalihi. Hawo ntsi pe wandru wawo. Ngari mndri hawo ne jukumu yinu yaho wa Komori. Hauka, na ukasha mwenyezi ukasha. Dhafiri Bunu pvanu uliyo. E jukumu yinu ngari mndri hawoni, hauka ngarandzo upvadzima ukaye, mndrinika autorisation ridja mo monano unu, rikubaliana, rangu ndo usiku wa leo inu, ye usukani unu, unikwe mtukufu wahatru, Mohamed Ali Swalihi, nde uli udhwamana wa opposition, haye le dzina lahanyu, inga ngarishukuriani, na womba Mwenyezi Mungu, hawindji le 17 février, rike pvadzima, rishangiriye, wananyasi wa Mwali, hauka ngamdjoka wo usiku mashuhuru, haina mndru nasi nge bidu yake yapvo, apvaha ndeze dua, insha Allahu Taala, na umwambani dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kantsi, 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 kantsi. Hama nde namna pvekayao nyontsi pia, mdungu ze déclaration pvekao nde zaonesiha pvanu. Owatukufu wanu wontsi pia ngwadjulihani hao, hasibabu nde mbwana wayiwana wontsi pia. Niyo ngwayiwanao, ro ndani ro pvondze, ngwaonanao na wadjeni, wazungu, ngapvo Warabu, ze qualité izo zontsi pia, nge lazimu wazidjuwe. Haizo, wakati rashinda raonana, ndasi na watukufu, hama nda wanu pvanu, ika ulazimu, watsoka kalima dzima. Warabu walo pvontsi dju, wasaidia wale fujari linu. Waoneze wadjihi nyi tukufu zinu pia, wadjuwe ya ukana wanu ndo wa Komori. Wontsi pia, wekayao ngwawanao. No ufujari kwatsi radhi, watsidjofikiri ukana wanu wandru basi, sha wanu madhwamana, wawanao. Apvo nge hokaru wapveshe ikalima la quelques secondes, ilika muhimu, كما ترون الكل أن ها نحن الجالية القمرية، فمنهم وزراء، فمنهم محافظين، فمنهم نواب، وكثير من المسؤولين جزر القمر، ونتمنى أن يكون بعضهم مسؤولين في المستقبل بإذن الله. والكل يعلم ما يجري في دولتنا جزر القمر، فاليوم اجتمعنا هنا ونحمد الله ونشكره أن وفقنا للتوفيق لكي نكون معا كما أمرنا الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا. وقال أيضا: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إذن هؤلاء المسؤولين اتفقوا على أن يكون رئيسهم في هذه الغزو والجهاد ولإنقاذ جزر القمر أن يكون تحت رئاسة محمد علي صالح المسمى أو الملقب مامادو. إذن كل حزب وكل فريق اجتمعوا ووافقوا على أن نسير مسيرة واحدة لإنقاذ دولتنا تحت يد هذا الظالم الفاجر. فننبهكم أي دولة عربية وأي مسؤول عربية أنها نحن اتفقنا، ونرجوكم أن تسحبوا أنفسكم لمساعدة، وإلا ستكون من القائمة الظالمين والعدوان لجزر القمر. إذن ngaridjo ukaza yapvo ritsengeleye ze wahatru dhwamana Maître Mshinda, ikayao mengoni mwa wandru wekao ngwawanao bwana inu, wadjitamke hauka unu usiku wa furaha na isilamu saya onandje mayudi wa zambi za mvunza mo, tafadhali, Maître Mshinda. Shukran lakum. Salamu alaikum, mtengwe tukufu. Unu mdzadze mlibwa vuleo, ndeza upara, ini furaha nkuu, ini twama nkuu, leo wa Komori, zijanibu pia, riparana pvanu, ili ritsahe upvamoja watru kwa kweli. Upvamoja unu mtswaha mezi mengi, maha mengi, be leo, Mwezi Mungu ndakadjalia upvenuhe, uconcrétiser, leo nde isuku Mwezi Mungu aritowa harumwa zitaabu. Amin. Mana zi mbwana zini, kasitsanto, katsile huka pvamoja. Hazizo, ri wa Komori walio pvanu, nde uimamu watru. Zitrongo zo rizikubali, mana risona amba ana pia zintsila za we ushinda arivinge, rikombowe ntsi yatru ritowe harumwa taabu. Pvapvo zabaki, zo nde, zale harumwa lijukumu latru, rishinde udzima unu kwa kweli. Leo sidungamane, ta wasalia wadjivura, au wasalia wadjana discours zao zangina, za nafsia, amba kasi itsanganyisa umma wa Komori. Watukufu, leo narongowe mba tia libwe la msingi la hudjusa entsi yatru, ritowe harumwa taabu, Wakomori wahimidie mba wana wa wadafu. Hazi zo nsi tsa sama ndrongwe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله. قبول الدعاء إن شاء الله. آمين. آمين.